Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo Ayah, halo Bunda. Kita mulai dengan satu pertanyaan sederhana. Pernah tidak siang hari anak terlihat baik-baik saja? Main aktif, tertawa, makan juga lumayan. Tapi begitu malam datang, baru rebahan sebentar, anak mulai batuk. Batuknya kadang pelan, kadang sampai bikin dia terbangun. Sebagai orang tua, hal seperti ini jujur melelahkan ya. Anak tidak tidur nyenyak, kita juga ikut bergadang, dan mulai muncul berbagai pikiran di kepala. Kenapa batuknya munculnya malam saja? Ini sebenarnya kenapa ya? Perlu ke dokter sekarang atau masih bisa dipantau dulu? Tenang Ayah Bunda, di video ini kita akan ngobrol santai tentang anak yang sering batuk di malam hari, tanpa istilah ribet, tanpa menakut-nakuti, dan mudah dipahami sesama orang tua. Batuk itu apa dan kenapa malam? Ayah dan Bunda, hal pertama yang penting kita pahami, batuk itu bukan musuh. Batuk adalah cara tubuh anak melindungi dirinya. Dengan batuk, tubuh berusaha membersihkan lendir, menjaga saluran napas tetap terbuka, dan melindungi paru-paru. Lalu, kenapa kok batuknya sering muncul malam hari? Karena saat malam, anak lebih banyak berbaring, lendir dari hidung lebih mudah turun ke tenggorokan, udara lebih dingin dan kering, dan rangsangan batuk jadi lebih terasa. Jadi, batuk malam hari tidak selalu berarti penyakit berat. Seringkali hanya soal posisi tubuh dan kondisi lingkungan. Sekarang kita bahas penyebab yang paling sering terjadi, yang mungkin tanpa sadar sering terlewat. Dan Ayah Bunda perlu tahu, keluhan ini sangat sering dialami anak-anak. Lendir dari hidung, postnasal drip. Ini penyebab nomor 1. Kalau anak sedang pilek ringan, punya alergi atau sering bersin pagi hari, lendir dari hidung bisa mengalir ke belakang tenggorokan saat anak tidur. Lendir ini bikin tenggorokan terganggu. Akhirnya anak batuk. Biasanya cirinya siang hari batuk jarang, malam batuk lebih sering. Anak tetap aktif dan tidak selalu demam. Alergi. Banyak anak punya alergi ringan dan seringnya baru terasa saat malam. Pemicu alergi bisa ada di kamar, seperti debu kasur, bantal, gorden, karpet, atau tunggal. Batuk karena alergi biasanya tidak berdahak banyak, tidak demam, bisa berlangsung lama, tapi anak kelihatan sehat-sehat saja. Udara malam yang dingin, apalagi ditambah AC, bisa bikin saluran nafas anak lebih sensitif. Akibatnya, tenggorokan terasa kering, anak jadi gampang batuk, terutama saat malam dan dini hari. Ini sering terjadi pada anak yang memang sensitif saluran nafasnya. Mungkin banyak yang kaget, tapi anak juga bisa mengalami refluks. Saat tidur terlentang, asam lambung bisa naik, menimbulkan rasa tidak nyaman dan memicu batuk. Ciri yang sering menyertai, anak gelisah saat tidur, sering cigukan, kadang mual, batuk muncul tanpa pilek jelas. Batuk malam hari bisa terkait dengan saluran nafas yang sensitif. Tapi perlu ditekankan, tidak semua batuk malam itu asma. Asma biasanya disertai batuk berulang, nafas berbunyi, atau sesak saat aktivitas. Jadi jangan langsung menyimpulkan sendiri ya Ayah Bunda. Untuk batuk malam yang ringan, banyak hal sederhana yang bisa dicoba di rumah. Beberapa di antaranya, jaga kebersihan kamar. Spray dan sarung bantal rutin dicuci, kurangi debu, pastikan sirkulasi udara baik. Yang kedua, atur posisi tidur. Kepala sedikit lebih tinggi, hindari langsung tidur setelah makan. Yang ketiga, cukupi cairan. Air putih hangat, ASI untuk bayi, membantu mengencerkan lendir. 4. Perhatikan pemicu. Coba amati, apakah batuk muncul setelah minum susu, setelah AC dinyalakan, atau setelah main di tempat berdebu? Seringkali, dengan mengenali pemicunya, batuk malam bisa jauh berkurang.
Meskipun kebanyakan batuk malam tidak berbahaya, tetap ada kondisi yang perlu diperhatikan. Segera konsultasi ke tenaga kesehatan jika batuk berlangsung lebih dari 2-3 minggu, disertai sesak nafas, anak tampak lemas, atau batuk sampai muntah berulang. Tenang ayah bunda, ini bukan untuk menakut-nakuti, tapi supaya kita lebih sigap dan tidak terlambat. Ayah dan bunda, anak batuk di malam hari adalah keluhan yang sangat sering terjadi. Sebagian besar tidak berbahaya, bisa membaik dengan perawatan sederhana, dan akan membaik seiring waktu. Yang terpenting, perhatikan pola batuk. Lihat kondisi anak secara keseluruhan, dan jangan langsung panik. Karena orang tua yang tenang akan lebih mudah mengambil keputusan yang tepat. Demikian obrolan kita hari ini tentang anak yang sering batuk di malam hari. Semoga video ini bisa membantu ayah dan bunda lebih memahami kondisi anak dan merasa lebih tenang saat menghadapinya. Kalau video ini dirasa bermanfaat, silakan klik like, subscribe channel ini, dan bagikan ke orang tua lain yang mungkin sedang butuh. Itulah pembahasan kita hari ini. Kami pamit, terima kasih atas perhatian Anda. Sampai bertemu kembali di video kesehatan selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.